Watch Global Inside. Hi, I'm your host, Kuryu Matsumoto. Thank you for watching us and watching over us. Today we'll go L. L words stand for language, logic, and left brain, Y brain. ちょっとその前に日本語でお話をさせてください。この番組はですね、英語うまくなるだけじゃないんですね。情報のない英語は役に立たん。情報と一緒に英語を学ぶ番組であります。So everyone had some kind of, can I say, samurai spirit in them. So bring out samurai spirit in you. Bring it on. Have you ever heard someone say, what you see is what you get? You are getting me. This is the real Matsumoto, real me. Am I wrong? Yeah, you're wrong. Because the brain has many functions. You can see things better with your eyes. You can hear things with your ears. You can smell things with your nose. You can taste things with your tongue. And you can feel it with your hands, touching it. Zen monks can change their brain waves, says who? National Geographic. This magazine excites me because I have once been on the National Geographic documentary on Bushido. I was invited as assistant consultant to the program called The Samurai Behind the Blade. So I've known throughout the world as a samurai consultant. Here on National Geographic it says Master of Meditation. Such as Zen practitioners can change their brain waves. Can you imagine that? The Zen, we're going to change your brain waves, your way of thinking, your mode of thinking. 禅というのは不思議なものですね。禅に中に入ってしまった思考も人生も全部変わってしまいます。禅坊主は脳波を変えられるという話ですね。で、私は最初に言いました。What you see is what you get って見たままの本物。目に見たものは正しいって言います。脳はそうじゃありません。耳から入ったもの。それが色を見て、温度を感じる人、音楽を感じる人、今日のゲストにお招きしましたけどね。そういう人もいるわけです。脳っていうのは目で見たものが正しいものじゃありませんね。So, sometimes a lot of people say that beauty is skin deep.Just scratch the surface, you see any good-looking woman turns ugly. Killer phrase. 百聞一見にしかず瞬間に同日訳できますか？学校英語ではですね、Seeing is believing。ほとんど受験やった人は覚えてます。このナショナルジオグラフィックも Seeing is believing という言葉を使ってますね。しかし日常会話で使うのは What you see is what you get です。看板に偽りなし What you see is what you get。ロンドンなんか行きましてね、この子可愛い子がいますよという場合にね、僕もありました浅草であったら若い慶応の女学生がいますよってあったら50ぐらいのおばあさん、あんた慶応ですか？いや、私 OB ですって。俺は OB 読んだ覚えないよって言うんですけども、そういう時に書いてる英語は What you see is what you get。 この写真のままの人が出ますということなんですよね。だから百聞一見しかずこの英語を覚えていると便利です。最近聞きましたら、漢方というのは薬になるんですよ。What you eat is what you treat。そういう感じです。これは覚えたら皆さんが有段者の英語になりますよ。すぐに使えます。Science or religion, measure for measure, I take science because science gives you logic and language. New Scientist magazine says a little bit about what happens if a black hole turns white。ニューサイエンスの雑誌最近科学に入ってますけれどもね、もしもというのがあるんですね。もしもというのが左脳の原点ですよ。Left hemisphere of the brain ね。There was a time once when everyone thought
that we are the center of the universe. The sun goes around us. Wrong. As it turned out, we orbit around the sun. Now, next question, what if the sun is stationary? Says who? No scientific evidence to prove the sun is stationary. Science is moving around. Around what? Around the black hole. And the new scientist says the black hole turns into the white hole. Come on, light comes out. Because everyone says the light doesn't escape from the black hole. And everyone says wrong. Albert Einstein was wrong. There were a bunch of scientists coming up with the new ideas that there was no such thing as a Big Bang. Big Bang の話っていうのは分裂フィッションだったんですけどね。最近の乾というすごい先生がありましてね。あれは融合だよ、フュージョンだよという、ビッグバンで離れたというよりもね、離婚した時よりも結婚したときめきの方がエネルギーがあります。離婚してエネルギーがある人も最近増えてきましたけどね、本来なればファッと、フュージョンした方が強いんですね。こういう思考は What if でもしもというのは危険思想。これはですね、back to English. If everyone accepts things as they are, there will be no improvement, no advance in science, or for that matter, in medicine. So people begin to think in terms of why, what if, and then something new comes out. We are not in the period when it said something outrageous, you'll be hanged, you'll be burned in hell. Those days are gone. We are back in our age of freedom, freedom thought. Killer phrase! 言ったことやりなさいって覚えてますか？ Just do it! 黙って聞け！ Just do it! 黙ってっていうのは just ですね。まず最初今日の授業、黙って聞け。Just listen. まず右向け右という人が多いです。英語でどう言いますか？ Go along to get along. 前もやりましたね。何回やっても簡単な英語は皆さん忘れるんですね。難しい単語は覚えてるんですね。人間の脳って不思議なものですね。Go along というのはそのまま言った通りです。Get along とは仲良くという意味ですね。和のことを Get along と言います。それからそんなこと常識じゃないかということは日本人は That's common sense を使います。これは NG ね。常識とそういうふうに使いません。That's what everyone knows とか everyone knows だけでもいいです。まず That's obvious というのがいいですね。それから間違ったら謝りなさいというのは日本で謝る謝罪だから apologize ってやるんですけど違います。Say you are wrong, say you are sorry ですね。Say you're sorry if you are wrong と言います。私が間違ったら叱ってください。Correct me if I'm wrong。叱るっていうのはスコールじゃありません。Correct ですね。Correct me if I'm wrong と if を必ず入れてくださいね。英語の黒になるために if が使えるかどうか。Look, I'm a debater, left-brained debater, journalist, but tell you the truth, I was born right-brained. I grew up right-brained, and probably I would die right-brained. But the Japanese, by and large, are right-brained people, you know, emotion-laden, but they're swayed by emotions, swayed by the cookie. あいつは空気が読めないっていう KY とか言いますね。空気が読めるから空気っていうのは波ですね。リプルズがあってウェーブになってスウェルになってタイドになるんです。空気に逆らうスイムアゲンスタタイドと言います。潮流に逆らう人はダメです。しかしね、これは侍というのは潮流と戦うんです。私のようにね、空気には支配されません。だから日本人がですね英語でやるということはロジックが入ってきますから、空気に対して左の脳が入ってきます。日本人の脳というのはスズムシの声でも、全部そういったものは左の脳に入ってくるんですよ。不思議な国民ですね。Japanese brains act differently from those of the Westerners who think in terms of left-brained or right-brained. When you hear the chirpings of crickets and they get it in the right side of the brain. However, as far as the Japanese logic goes, you can get it in the left hemisphere of the brain. That gets
the whole thing is so complicated. Onomatopoeic, but down in the Kosaka, Masuku, Doya, Bra, or lots of onomatopoeic expressions come from the left side hemisphere of the brain. So we're going to find out more about how the brain works the way it does. Power English coming up. We'll be right back with you.